saib tab laj Xam Luam na, tsoom phooj ywg na. Hauv no ces yog peb lub zos Xam Luam no nawb, hauv no na, Hav Phwb no na. Saib lawv lub tab laj ko, tab tom txog lawv lub tab laj, lub tab laj zoo no xwb. Txog tab laj na. Cov no ces tab tom tuaj tab laj zom zaws na. Lub tab laj no xwb yog yom. Saib, saib peb lub tab laj Xam Luam na. Muag dib muag taub muag khaub ncaws lub no tsav puas tsav puas yam thiab muaj me me. Yog nej pom ntawm no peb lub zos Xam Luam Pham Phwb no yom, tsob tim no tim ncauj ke. Saib tab laj na, tab laj Xam Luam na, lom zem tshaj. No tiag peb tab laj, neeg coob tshaj thiab kuj lom zem thiab me me, pom me me xwb. Neeg tsawg tsawg no xwb, kuj muag khau tej no, khaub ncaws hnav hnab. Tsis muaj tsis nkawd. Xwb pes lus. Tab laj no xwb muab cuav no tsis tas nkig no saib tab laj khoom noj na. Saib lawv tab laj xwb. Tus no tsis yuav li. Deb. Saib ib pliag mam los yuav, saib zoo no ib pliag los yuav. Peb lub tab laj zoo maj noj tshaj plaws zoo no tiag. Nkig ib pliag tso. Saib koj puas muaj tsis yuav, saib. Muaj nqaij thiab. Tsis yuav plawv. Saib cov Hmoob Xam Luam na. Cov no Hmoob Xam Luam na. Cov no nkauj no yuav tiag lauj. Pais kav theej no na. Cov no yog plawv tsi no? Plawv iab, plawv kav theej. Cov no yog txiv lws ntev dib, txiv lws suav, txiv lws suav loj, txiv lws suav me na. Yuav tsi niam? Saib tus hluas nkauj no yuav. Yuav zaub. Txiv pob me. Yuav pob koj txiv lws tsis yuav. Peb lub tab laj na, neeg coob tshaj thiab lom zem tshaj na. Pob no cas los? Tib phav los yuav, kuv ces yuav ob pob. Nqaij qaib, nqaij nyuj, nqaij npuas, no nqaij npuas no yom. Yog yuav khoom ntau tuaj ib tug muag thaum peb tab laj xwb cas kuj los. Tsis muaj no li. Plawv theej los. Saib, kev nyiaj rau. Tso pob koj los? Tso pob no. Tab laj no lawv ob pob lwm no. Yuav tsis ntiav, tso tsis ntiav los. Lawv no no mus tho. Ib pob cas? 44 phav no yuav yom. Pob 10 phav xav vas. Plaub phav yuav pob yuav. Tus hnyav hnyav laj nqa. Nce toj. Saib na, saib peb yuav plawv daj noj na. Tom no ces muag khaub ncaws, muag khau sab tom no, sab pem no sab lawv muag tej khoom noj khoom haus na. Txiv lws nqaij zaub. Yuav mas meb yuav tus twg ua koj. Tus no ib pob no. 8000 puas? 8000 tsis muaj nyiaj me puas yog? Puas muaj nyiaj me hluas? 10000, nej muaj nyiaj me 10000 puas 20000? Nej tuaj muag dib os? Cov rooj no tsis muaj neeg muag los tuaj txog yuav muag kiag los? Tsis txog los? 8000 ha. 8000, lawv ib pliag mam npaum ne 8000. Lawv tsis poob tsis muaj li 8000. 20000. 8000 ib pliag muab, puas pes tsawg muab, muab txais qhov no. Tsis muaj nyiaj, ib chim wb mam them. Tsis muaj. Ces koj mus yuav kiag kua txob 2000 ntawd pais. Kua txob los? Yuav kua txob no, kua txob ib pob 1000 ntawd no. Sawv daws, taj laj tuaj neeg coob tshaj no. Nram no ces muag khau thiab tej nyuag thoob, ntau ris tsho hnav khoom siv. Tsob pem no lawv kuj muag nqaij, kuj muag tej niag plawv dib. Yuav qhob noom na, xwb qhob puab qhob mij, qhob noom tsiab. 5000 mas, 5000 los yuav mas. Qhob noom li dab qhais di no, mab noj li no. Qhov mas xwb li no, qhob noom li no. Vam ne, qhov no mas lais. Yug kawg mas taj laj ne, mus kawg no tiag. Yuav twg? 5000 tsis yuav, qhob mij yuav. Yuav puas noj ntawm qhob mij na? No, no 2000 na. 2000 ni, qhob mij ni, yuav 2000 koj. Tsis muaj tsis yuav, me qhov pub ntawd tsis yuav cov lawm mas tod na yom. Cov los muaj thiaj rov qab os. Pav koj yam pav ntev los. Pais pais pais. Yus li koj na. Me naj has kuv, qhov muaj nyiaj me os. Qhov no ris ho. Mos. Qhov has 5000. Thaum no na. Thaum no. Pais lawm, pais tsev lawm. Peb yam los mus tsev na peb. Tsis ua tsi li ntag. Tau kawg. Saib, yuav ciaj npoo xwb. Ib pawg. Ces koj tau coj me tas no na. Ntau kav liam. Yuav tus no ntag. Tsis tag nrho ntag. Los mus tsev na, phooj ywg, phooj ywg saib no xwb. Peb tab laj ces zoo no xwb, los mus tsev na.